Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang geuchik meunan. Geuchik memang meunan. Geuchik nyoe ureueng keurija. Umar bin Khattab keudroe keurija. Lawét nyoe geuchik geuti-geuti bajèe sagai. Nyan ka salah jih geuchik. Geuchik pelayan daripada masyarakat. Maka tanyoe puna-puna peugah bak geuchik, "Pak Geuchik, kursi buleuen cilak ya." Jeuet. Meunan lah kira-kira. Tapi Pak Geuchik hana payah geuyue neugalak keudroe. Maka tameulakèe bak Allah, Pak Geuchik panjang umu, amin. Beumudah rezeki Pak Geuchik, amin. Dan tameulakèe geutanyoe banmandum beugeubri lé Allah Subhanahu wa Taala hidayah sabe-sabe lam udép nyoe. Nyoe meunoe mi, ilôn seubeuna jih ka gadôh seumangat nyoe, tapi hom, tabangkit-bangkit bacut seumangat. Gadôh dari bunoe itu jeuet, gadôh bacut-bacut. Nyoe peugah haba nyoe saban lagèe ureueng main bola nyoe. Saban lagèe ureueng main bola, lagèe ureueng main silet. Watèe hana paih bacut teungku, gadôh jih seumangat. Tapi watèe lôn kalon ibu-ibu, ié seumangat bacut. Lôn kalon bapak-bapak, gadôh lom. Pokoknya meunan-meunan aja. Tameulakèe bak Allah malam nyoe, oh, ubé tapeugah haba. Kalon nyoe nyang trok Jahnalin. Nyang trok Jahnalin. Nyang trok nyoe geudeungoe-deungoe mantong. Geudeungoe-deungoe, geudeungoe-deungoe mantong. Mi habéh sekalian nyang peumulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe nyoe jeuet beuduek meunandum nyoe. Bèk na nyang dong. Bèk meu'en. Seumangat thon. Ingat ureueng dakwah jibri bèk leubeh. Nyang meu'en paham dari bai. Mana bèk dakwah. Kadang peugah bèk meu'en tu na ureueng meu'en. Kecuali nyang meu'en tentera, nyan bèk timbak. Kalau timbak droe-droe. Ai ka, dengar ke? Ini. Dengar ke? Jinoe payah taakui, dakwah nyoe ka meukureueng bak geutanyoe. Bahkan geutanyoe peugöt mulod jinoe lôn kalon sekedar seremonial belaka. Upacara mantong. Watèe tanyoe gob, uteuen bayi ka lheueh peugöt mulod, ka beureh. Dibanding jameun ngon jinoe peugöt mulod teungku jiôh that ka perbedaan. Tapi alhamdulillah di Aceh lôn kalon padum-padum boh teumpat mantong seumangat that keu peugöt mulod. Teumasok syuhada-syuhada tanyoe nyang na di Sigli. Syuhada-syuhada tanyoe nyang na di pantai barat selatan, Nagan Raya, Meulaboh, Aceh Selatan, trok keudeh-keudeh. Nyan mantong seumangat that peugöt-peugöt mulod. Tapi cit kalon di kota Lhokseumawe tu. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Mak-mak geutanyoe jameun geupeugöt mulod teungku cukôp rayeuk hikmah. Malam nyoe lôn nak peugah mantong hikmah tapeugöt mulod. Peue nyang tadapat natijah nilai daripada tapeugöt saboh-saboh acara mulod. Neukalon nyang phôn, nyoe beu-beu na tapeugah. Nyang phôn teungku sibuleuen dua buleuen sigohlom trok buleuen mulod, aneuk-aneuk geutanyoe ka meurunoe dikén. Aneuk geutanyoe ka ibaca seulaweuet. Aneuk geutanyoe meusapat-sapat bak beulée buet. Meusapat-sapat bak dayah. Meusapat-sapat bak meulasah, meurunoe dikén. Aneuk geutanyoe lawét nyoe nyang lam udép ka dit that daripada contoh. Lam udép ka dit that daripada peungaruh-peungaruh positif. Tapi watèe trok buleuen mulod, ramé-ramé jak meurunoe dikén. Lawét nyoe teungku inonton HP, lawét nyoe inonton TV, lawét nyoe dikalon nyang atra-atra hana göt, sajan sabe-sabe na HP. Tapi watèe trok buleuen mulod, tuwoe siat keu atra nyan, imeurunoe dikén, isebutkan nan Rasulullah, isebutkan seulaweuet-seulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan keuntungan phôn. Cukôp hék teungku. Dan model-model laén likot nyan. Hancô teuh. Aneuk droeneuh. Neukalon nyoe rayeuk-rayeuk nyan. Lakèe meu'ah. Cit neukalon keuadaan remaja uroe nyoe. Bèk jiôh tapeugah kota Lhokseumawe meunan. Maka na ureueng kheun keupeue tapeugöt dakwah, keupeue tapeugöt mulod. Seubeunajih tapeugöt-peugöt acara lagèe nyoe, na ikalon di aneuk-aneuk geutanyoe bahwa mak jameun, nek jameun, ayah jameun, ureueng gampông jameun pernah dipeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alah, maken tapeugöt dakwah, maken paléh ureueng. Na ureueng kheun meunan. Lôn balah kheun, nyan dub na dakwah paléh ureueng, nyan hana dakwah paléh lom. Dub na dakwah paléh ureueng. Dub na tapeugah-peugah keu agama paléh ureueng. Mam nyan hana dakwah ureueng. Jadi kalon, na galak ureueng meuagama lom, na galak ureueng keu Islam lom, hana. Aneuk-aneuk muda geutanyoe pat laloe, bak keudè kupi laloe nyoe. Ci jak bak keudè kupi kota Lhokseumawe nyoe. Ka teuduek-duek sama-sama tumpôk. Nyan generasi Islam keu buya. Nyan aneuk-aneuk nyan. Nyang putéh tiga-tiga nyan. Lalu ngata nyan. Nyan singoh model-model nyan geuhôi di Teungku Imum. Dek, nyang seumanoe manyét ayah keusiat. Bèk lé, ngon timbak lé. Tinggai timbak nyan lé. Ni habis sekalian nyang peumulia di Allah. Maka aneuk geutanyoe Teungku nyoe tapeurunoe uroe nyoe. Ikalon. Memang kalon-kalon. Ipajoh makanan iduek, tapi mereka akan ingat di gampông kamoe na pernah meupeugah mulut. Bèk sampai untuk aneuk-aneuk geutanyoe watèe maté geutanyoe. Hana jiteupeue lé acara-acara lagèe nyoe. Hana jiteupeue lé uroe-uroe besar Islam. Hana jiteupeue lé Maulud. Hana jiteupeue lé Muharram. Hana jiteupeue lé Isra Mi'raj. Hana jiteupeue lé menyambut bulan suci Ramadan. Hana jiteupeue lé pakon uroe nyoe payah tabina. Buku Aceh nyoe anco laju, tinggai lalu. Keu jamaah. Tinggai Aceh nyoe ukeue. Nyang hantom tadeungoe, nyang hantom takalon, takalon uroe nyoe. Nyoe baru kejadian malam baroe Meulaboh. Ipoh sidroe guru. Icok muh, icok nyoe, keuji that buet. Itijeuet pakon iman hana di. Kejadian nyang aneh-aneh akan terjadi di Aceh. Di Aceh Timu. Ipoh mak, iperkosa mak, icok aneuk, itiek lam ié, ikat batèe lom, itiek lam karong. Ci neubayang. Pakon? Nyoe peungaruh hana iman agama lam dada. Maka meunyoe hana lé iman lam dada, beuneupatéh akan kembali geutanyoe keu jameun jahiliyah. Di jameun jahiliyah, Umar bin Khattab pernah membunuh anak perempuannya sendiri. Tapi setelah dia mengenal Islam, maka dia sadar apa yang dia lakukan jauh dari Allah Subhanahu wa Taala. Enteuk Teungku akan lagèe nyoe lom keadaan tanyoe. Jinoe kan? Aceh jameun Serambi Mekah. Aceh mah, uroe nyoe tajeuet peugah Serambi Mekah. Oke, kemudian. Neujeuet peugah, neukalon ni. Tajak bèk jiôh-jiôh, meuta ilok kan, meuta ilok, meuta ilok, neukalon. Ini indah. Pakaian. Hai galak, dia galak, tapi lagèe nyan tak ada. Ureueng inong jameun malèe, rayeuk malèe ureueng inong jameun. Jadi kalau ureueng inong jameun, mak-mak tanyoe. Mak-mak tanyoe nyang duek-duek keudè kupi, nyang geujeuet jameun. Tapi lagèe mak. Na mak tanyoe nyang duek keudè kupi, nyang sabe puk ureueng agam. Paléng geukheun dek, meunyoe tanyoe mantong ubit geukheun dek mak. Neuk, ka bloe pulot siat bak keudè neuk. Alah, hai mak, hai malèe, bukét ramé ureueng agam nyan. Apa baka, apa maun, apa maén nyan. Malèe teungku. Watèe jak bak keudè kupi, malèe. Neukalon jinoe. Meunyoe takalon jinoe malam tu, atau uroe tu, leubeh ramé ureueng inong duek bak keudè kupi daripada ureueng agam. Tu kemunduran tu. Bèk bangga. Lé ureueng inong duek bak keudè kupi. Bahkan jinoe teungku watèe duek bak keudè kupi ureueng inong malèe meubeuk dah. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Tanyoe agam hana jeuet beutôi-beutôi teungku. Nyang ikeu-ikeu ureueng kan. Ureueng inong patah na nyang beutôi. Ilikot das spanduk cit ka na beutôi nyan. Dan hana malèe kupi. Di kamoe agam meunyoe beutôi paléng meunoe-meunoe. Ka beutôi bagah jeuet nyoe. Malèe dah. Ka ramé ureueng kalon nyoe beutôi nyoe. Ureueng inong cit dah kalon beutôi ureueng inong. Ha, beutôi. Aki keunoe. Nyoe bèk tuwoe aki keunoe. Hai kèe hai pulis sagai. Nyang tu peugah lom nyoe. Ureueng agam dikalon teungku, na ureueng keu di sampéng ku. Hai, ramé that ureueng kalon. Alah, masa péng lah. Nyan bukti ka gadôh rasa malèe. Ureueng inong jép kupi, duek ngon ureueng agam, bahkan ureueng inong ka lheueh keuluwarga bak keudè kupi. Oke, bebe raya. Nyoe, mugreb-mugreb mantong bak keudè kupi, nyoe keuhancuran. Nyan nyoe keuh generasi nyang akan dan waréh di puléng tanyoe. Maka meunyoe nyoe generasi nyang tinggai di Aceh, meunyoe nyoe generasi nyang tinggai di Kota Lhokseumawe, han tajeuet kheun lé singoh Serambi Mekah, payah takheun Serambi Kupi. Serambi keudè kupi wéh ureueng-ureueng. Bukan Serambi Mekah lé. Maka adik-adik geutanyoe peureulèe ileumèe. Adik-adik geutanyoe peureulèe contoh suri tauladan nyang gèt. Adik-adik geutanyoe na ikalon bahwa geutanyoe harus tajaga Islam nyoe, bahwa geutanyoe harus tajaga agama nyoe, bahwa geutanyoe harus tajaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa geutanyoe harus tajaga teungku, bahwa saboh saat geutanyoe akan berjuang ngon ureueng-ureueng kafé, akan tameulhö ngon ureueng-ureueng kafé. Meunyoe kon meulhö seucara muprang, maka meulhö seucara pikiran. Maka meunyoe pikiran hana lé galak keu Islam, bagaimana mereka akan berjuang untuk Islam? Nyoe saboh, dia udah peugah. Nyang keudua, peugöt mulod keupeue hikmah tapeugöt mulod. Nyang phôn aneuk-aneuk tanyoe nak na peulajaran. Nyang keudua, tapeugöt mulod teungku seubeuna jih teumpat meuseudeukah. Nyoe lakèe meu'ah. Mak, watèe mulod na khanduri. Alhamdulillah. Na pakèk dalông. Pakèk buko. Meudeh di uteuen bayi bèk lé pakai meukuta. Bak gob teutajak nyang kon uteuen bayi meusu, nyang kon uteuen meusu. Teutajak bak gob kota jih, kota jih hana pakai meukuta. Trok lam uteuen ka pakai meukuta. Meudeh bèk na pakai-pakai meukuta lé. Nyoe meukuta. Padahai watèe mulod Teungku, inan keu teumpat geutanyoe untuk meurumpok pahala Allah. Kadang-kadang takheun bak manok, "Manok." Ikheun lé manok, "Wan. Hai, nyoe kah buleuen ukeue mulod keuneuk meukhanduri keu kah." Bak manok lé neupeugah laju. Ikheun lé ngon manok, "Maté kah." Ikheun lé, "Kah, kah, sia, kok manok maté." Lé, nyoe lakèe meu'ah. Nyoe kon lôn peugah hanjeuet lé kayak bungkôh-bungkôh, kayak beukotak-kotak. Na mangat ka bajôh mulod. Na tom taeu bak mak-mak tanyoe beumulod. Ban taduek lôn saboh kotak ikeue lé na. Ka meucapo, meunan. Peubé buet bu. Ibu ka keu. Nyang nyoe bu, nyang lewat geusyik, dalam geusyik maté geusyik. Lakèe meu'ah. Bu meunan bu. Di bu, bu lakèe meu'ah. Ka keu, ka leupie meunan. Di sampéng bu, peuduek sikrek si manok. Pai. Guru, guru, guru. Nyang penting kak ni nyan. Alian geukun, geujeh keudroe. Geuramah keudroe. Lalu, ini. Geuramah keudroe. Nyang di ayah tanyoe geupajoh ku cinta-cinta meutamah lagi. Meunyoe asap, tumon bu, neukalon, geucok capi geupat, geurhak, nyang geupéh keudroe. Pih tu, geumagun. Inoe na lagi. Inoe u, iba peuet. Icok itu pih. Ini kata. Itu pih cinta. Meunyoe teuma gawat lam, kata malam dia tu. Mau yang baju. Ni, ai. Magun ureueng inong iba. Magun ureueng inong iba. Maka ureueng inong hana payah pakai pembantu. Pakon ureueng agam inoe karamé galak pembantu? Karena geurasa jaroe pembantu keu inong. Nyang peuleueh droe peugah udah, nyang na pembantu-pembantu rumoh peucat tadi. Kau tahu hana, kau kasihan dum nyoe. Bapak Ibu sekalian yang peumulia di Allah. Ni, ternyata tanyoe watèe mulod le tameuseudeukah. Na rumoh-rumoh nyang han tameuseudeukah. Maka lôn jamin, ureueng nyang paleng kriet adalah ureueng nyang watèe mulod hana ék geutem meuseudeukah. Nyan ureueng paleng kriet. Watèe uroe Jumat hana geumeuseudeukah, na gob-gob. Hari-hari han geutem meuseudeukah, na gob-gob. Tapi watèe mulod han geutem khanduri, watèe mulod han geutem jok seudeukah u meunasah, bak khanduri mulod, nyan ureueng paleng gasien. Ureueng paleng kriet nyan. Ni, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tameuseudeukah keu Nabi. Ijak aneuk dikir-dikir, kalau aneuk dikir nyan na aneuk yatim, na aneuk gasien. Ah, lheueh meudoa, lheueh meuzikir. Bandum geutanyoe tabeudôh peumulia roh janjongan. Bandum geutanyoe tabeudôh peumulia Rasul Tuhan. Ipajoh khanduri, abéh pajoh meunyoe kamoe gampông meukeun meunoe lôn teungku. Adék, bèk buru-buru pajoh beuh, bèk bagah-bagah that pajoh beuh. Pajoh laju, pajoh, pajoh. Nyoe na plastik ateueh, meunyoe hana abéh lé, tapuwoe beuh. Dan di ureueng nyang meukhanduri, han geutueng makanan leubeh, geuyue puwoe bak aneuk-aneuk dikir, geuyue puwoe bak ureueng-ureueng, meunan kheueh mulia. Maka watèe mulod, keuseumpatan tanyoe untuk meuseudeukah. Meunan cit peurangkat gampông, meuleu-leu meuseudeukah. Dan kadang-kadang peurangkat gampông juga mantong, "Nyoe meuseudeukah, meuseudeukah, meuseudeukah." Nyang penting lagèe teungku, teungku peugah-peugah seudeukah, di uroe teungku hantom seudeukah. Kupi gob bayeue sabe-sabe, meunan lah kira-kira. Nyan lakèe meu'ah nyoe. Abu Mum dan meunan gob, jicik gob. Lalu sekalian yang dimulia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hai, yang kedua pula, tanyoe meuseudeukah. Yang keulhèe silaturahmi, Teungku. Watèe mulod silaturahmi teuga that. Neueu, awak Banda Basir jak keunoe jak pajoh mulod beutôi. Awak Kuta Blang jak keunoe jak pajoh mulod beutôi. Rata-rata tukang-tukang jak keunoe jak pajoh mulod pakon? Silaturahmi teuga. Maka di Aceh geupeugah mulod, peugah buleuen dak teuga peugah mulod na silaturahmi. Uroe nyoe peugah di uteuen bayi. Awak Banda Basir jak keunoe, awak Jomblang jak keunoe, awak Kuta Blang jak keunoe. Minggu keuh peugah di Kuta Blang, awak Kuta Bayi jak keudeh, meusilaturahmi bak mulod tu. Teumpat nyang paleng mangat meusapat ureueng bak mulod. Sipeugah pengumuman. Pengumuman singoh geutanyoe di gampông na mulod. Trok ureueng insya Allah. Anu deh, kita peugah pengumuman nyoe. Bèk peugah khanduri, pura-pura mantong. Ada hana khanduri teutap trok ureueng, trok nan pèt-pèt ya walau. Tapi ci peugah pengumuman. Jijak bak geuchik singoh peugah pengumuman. Pengumuman amanah daripada Bapak Kapolsek, singoh vaksin. Aji deh bukan. Hana uyang. Paling keudroe dua droe. Cuba ni vaksin. Kau mana kalon-kalon, macam nak kalon-kalon yang vaksin. Dan kalau ternyata tempat silaturahmi yang paling gèt, watèe tapeugèt mulod, meurutri ngon ureueng, geuplueng lah, bak 25 thôn ka meukawen dua, teuma neutulông jeuet keu imum sigoe. Mantap. Sép hawa aku. Meunyoe neujeuet keu imum bak 50 leubeh, ka yatim bukti bang. Ka oi lam. Keu lakoe, hana peue dek, kadang ka meunan imum. Dia tahu inong imum tu. Maka ibu-ibu, meunyoe droen ka salah-salah piléh, bèk sampai aneuk droen singoh salah piléh lom. Nah, nyoe. Hai, neujok aneuk-aneuk keu teungku. Hai, pun ka droen. Neujok aneuk-aneuk keu teungku. Nah, beutôi. Nak bahagia tanyoe watèe takalon. Ureueng agam tu. Nyoe ka panitia tok nyoe. Dah ada orang sini turun sot nyoe. Jangan ni ada pak cik bubur duk ulèe. Kan? Kalau kita beri panitia, ya, kadang-kadang mati. Hai, kan tuha-tuha, ya, mah. Kan tuha-tuha, betul. Ya, kan? Kadang betul kan tuha, perut raya, betul, betul, ya. Nanti lah kau, nya kadang-kadang bunoe na nyang dipeugah lah kau, nak kemah. Na nyang dipeugah lah kau. Ada tu, abang, Abang, dia bak dakwah ya. Alah, hai, hai, uji, gimana jak? Alah, hana pun na payong, bah. Nyang nyoe bak laén, meuseu singoh contoh Pak Geuchik, oh, Pak Geuchik. Singoh neubagi BLT, paih teungoh itong ujeuen raya, bukan na ureueng jak, wan. Ureueng raya ujeuen dia tu. Oh, pung, gantung, pung, gantung. BLT, BLT, belah, 5 minit tu. 5 minit tu, ya. Itanyoe tapeugah mulod nak keu silaturahmi. Tapi meunoe, bèk ngon gob mantong silaturahmi, ngon droe silaturahmi cit beugöt. Mi, itanyoe silaturahmi peureulèe tajaga. Karena geupeugah Nabi meunoe, "La yadkhulul jannata qati'u, ay qati'ur rahim." Tidak akan pernah masuk surga ureueng-ureueng nyang peuputoh-putoh silaturahmi. Ngon soe tajaga silaturahmi, gampông peureulèe. Teungku Tuha Peuet na? Dah Teungku Tuha Peuet. Hana? Peucak lé. Na Tuha Peuet. Teungku Tuha Peuet kan nyan masalah gampông nyoe. Hana paih ngon Kak Ni, Kak Ni hana paih ngon Kak Nah, Kak Nah hana paih ngon Bang Kasim, Bang Kasim hana paih ngon Bang Daud. Kan nyan ada masalah. Ai mi, itanyoe silaturahmi beutaja. Ngon soe Teungku silaturahmi beutajaga? Ngon kalian keunoe. Nyang phôn tanyoe tajaga silaturahmi ngon ureueng syik. Ureueng syik cukup penting. Syurga tanyoe bak ureueng syik. Bunoe lôn ceuramah di Danramil, di Koramil Nisam. Lôn peugah masalah ureueng syik, geuklik ureueng nyoe meunandum. Pakon? Ternyata watèe ngon ureueng syik tersentuh, ya. Ureueng syik luar biasa. Bèk gara-gara tanoh BO beungèh ngon ureueng syik. Bèk gara-gara hana paih pembagian harta warisan, taboh ureueng syik teuh, taputoh silaturahmi ngon ureueng syik. Beuneupatéh Teungku nyang tulông tanyoe singoh uroe akhirat ureueng syik tanyoe. Nyang keu nyan nyang tulông tanyoe singoh uroe akhirat. Adik-adik, sayang keu mak keu a. Adik, sayang keu mak keu a. Mak keu ayah. Oh, beribu. Dia lagak meunan kadang-kadang. Nyan dakwah ju nyang keuminah ju, dak dia kupi-kupi. Dia beri enam klik tu kira. Klik tu. Dia buat sampai. Buat sampai nyoe 15 kali kan. Dia klik. Nyan sampai poh 12 dia klik. Dua ragam poh 12 dua. Poh dua ragam poh 12. Ragam pi beudôh-beudôh, ku dah hantu ilmu. Bang, kadang lam kamar, bagi ureueng inong dan dua klik dia. Dia nya kedua masalah jerbot sampai nya. Di ragam bang keunong kupi, lupa segala-galanya. Bang dua rumah bang keunong. Pakai kah? Sapa? Naik kuah yang ni. Udah kah? Bukan nonton film Kereta Cinta mana? Singgah kaki. Menang dia. Ka tuwoe na. Udah tuwoe. Peugah lé budak na teulalu. Memang droe meunan droe. Hana teuingat. Neukendong lagèe jeubok sampai. Di ureueng agam lé peugah haba, ada. Di ureueng inong meupikiran, maka peue beda ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng agam pakai ulèe, ureueng inong pakai até. Ureueng inong leubeh meubaten meupeurasaan, ureueng agam ngon ulèe peugah haba. Maka mi lam rumoh tangga beugöt-göt. Lam rumoh tangga beugöt-göt. Ureueng agam ngon cendrol, seugot ulôn. Oh, Nabi inoe, seugot. Na tong pernah seugot, Bu? Nyoe geutem meunoe. Nyang crak, titeh sigoe ureueng inong, ka hinoe crak bajèe. Hinoe kan? Ai titeh sigoe, yue, ai pasang crak, bak ureueng agam. Ba, crak sigoe, ba. Titeh sigoe. Nyang meunoe, bum, lintah. Ito nyang sel ngon. Ah, di paling bajèe. Ayah buka bajèe. Ya, hana lé romantis tu. Meunyoe phôn-phôn kan nyoe, watèe baru-baru meukawen nyang meunoe, hai, mak jaroe lom. Beureuséh minta sedekah. Buka jaroe watèe phôn. Inoe cit jak bak ureueng meukawen, jak bak linto baru. Kadang-kadang ureueng agam hana pede, juri ngon sukut dari-dari keunong, gunong. Jilbab teuntang lé. Bros bibinoe raya. Raya bros ngon raya. Jilbab ngon, bak ngon jilbab putih tu. Juri ngon ka keunong seulot tingkat lom. Mak keunong seulot tingkat lom. Ah, bang jah. Mak, mak. Juri agam samping mana mana jah. Ngon bajèe batik nyan jauh roh ngon teman-teman. Hai, ni rumoh tangga nyoe teumpat nyang paleng roman. Ya, hai, aneuk-aneuk tanyoe. Ni, ka. Rumah tangga akan bahagia ketika kita memiliki anak-anak yang ni, nyoe aneuk, tabangga. Mesti nyoe aneuk. Mesti Junedi nyoe aneuk. Kan cita-cita awak gob. Aneuk lôn nyang dak dakwah-dakwah nyan. So, macam mana ya aku peugah? Junedi nyan aneuk lôn. Aneuk lôn. Ha, aneuk lôn. Mak lôn meunan. Cit bangga peugah-peugah bak gob. Bapak lôn, bapak lôn. Keukeue nyoe, nyang hai bak YouTube, soe nyoe? Aneuk lôn. Dah bangga. Mau nyan aneuk awak AMC. Aneuk awak ke sabe, dia peugah. Nyoe aneuk lôn, keukeue dekat nyan, nyang tai drop nyan. Ha, nyang tai drop nyan. Dia peugah. Maka keunoe bahagia lam rumah tangga salah satunya adalah ketika memiliki aneuk-aneuk yang Lanjut. Belum, belum. Kau belum, belum. Belum. Dia tu. Ha, lu anak semangat lah, abang. Ya, lu nonton. Dia perintah, hana salah, hana salah. Tapi kalau jak bak dayah 7 thon. Inoe hana tinggal. Bak dayah meuturi, Quran hana dibaca, Tuhan hana ituri. Sifeuet 20 hana ituri, ka jeuet keu polisi, ka jeuet keu nyoe, ka jeuet keu jih. Hana agama lam dada. Watèe dari manyak kan, ka hana peunoh agama. Balonku ada lima, manyak kan ka balonku ada lima, peue that balonku kan. Meunyoe ka limong boh balon jeuet ban. Lakèe meu'ah. Gelang, sepatu gelang. Keupeue urusan dia peunoh ngon gelang, sepatu gelang? Maka uroe nyoe tujoh bak ata-ata nyang na agama. Sifeuet Allah na 20 nyang wajéb bagi Allah. Adak geupeurunoe lagu Teungku. Lagu-lagu nyang na agama. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Geupeurunoe nan-nan malaikat. Aneuk miet direkam. Dek, ada main HP? Ada HP? Alhamdulillah. Dek, ada HP? Alhamdulillah. Neu, aneuk tanyoe uroe nyoe main game, peue carông-carông. Pakon? Ala bisa, karena biasa. Meunyoe bak agama tapeubiasa, insya Allah carông nyoe. Nyoe Al-Quran hantom ikalon 85%. Survei terbaru, 85% mahasiswa Aceh tak bisa baca Quran. 85%. Berarti 15% jeuet, kon jeuet ni. Nyang ituri huruf lagèe tu, nyang ibaca han jeuet. Lôn guru, lôn kalon ni baca Quran. Lagèe kaméng ék batèe rata-rata ni. Pakon, meunyoe nyoe generasi nyang tabina anco peue-peue. Maka contoh baik, pasal ureueng syiek ni. Meunyoe ureueng syiek hana göt, ureueng syiek hana seumayang, ayah hana seumayang, mak hana seumayang, aneuk ho ijak tu. Nyan meunyoe bak yue aneuk miet tu, mak kayèe-kayèe lom. Dek, jak beuet. Pulang peugah. Tapi aneuk miet kalon, ayah meukeudroe hana jak beuet. Kalon ayah, kayèe hana jak beuet. Hanya keu contoh. Di rumoh buat, nyang mata dah, Allahu Akbar. Ieu dan, oh, na seumayang ayah droe. Paléng-paléng jih tem seumayang. Nyoe mak hana seumayang, ilôn na pernah survei. Aneuk miet sikula lôn. Ha? Deh. Telat jak sikula, pukul 8 kureueng 15 tu. Beudôh. Deh. Oke, telat. Lah, jadi, Pak. Tiga. Lama, Pak. Tiga. Lagi, ya, Pak. Lah, jadi. Ya, tangan, Bang. Tangan, Bang. Hana. Kan, hana, Bang. Hana ni. Mak na buah mak. Na buah mak. Mak lôn na bayar. Hana buah bayar. Ayah lôn hana bayar. Ketiga hana bayar. Hana. Dalam keluarga hana bayar tak? Hana. Berarti kan keluarga bu. Nyoe, Pak. Nyoe yang peugah lôn. Pada dari yang kah keluarga bu, nyoe yang peugah. Maka dia kata kata keluarga babi. Mi, peue beda bui ngon tanyoe? Na beda? Geutanyoe tadidik aneuk mi, hana jeuet keu manusia mandum, na nyang jeuet keu bui. Tapi di bui, didik aneuk mandum jeuet keu bui, hana jeuet keu ureueng saboh. Berhasil that bui didik aneuk nyan. Neuk bui aneuk bui nyang lewat ikeue mak teutap ikundom. Ikundom. Na nyang peugah meunoe, malèe ikeue mak bui, kon. Ikundok ikeue mak bui teungku, karena ijih teungku na adab ngon mak. Ngon mak hana jeuet takue teungku, teutap kundok. Ngon tanyoe, nyang manusia, lagèe bui teungku, ikeue mak pampung-pampung plueng. Lagèe mak. Mi, tadidik aneuk miet tanyoe beujeuet keu ureueng. Karena pakon, nyan kheueh nyang teubesar doa pada tanyoe. Sawét nyang kau tinggalkan habéh. Nyang kaya-kaya raya, nyang harta-harta, nyang harta nyang leubeh maté, ya. Nyoe bangga teungku peugah lom, ilôn hana sampoereuna tu. Sawét sigoe 5 hekta. Alhamdulillah, keunoe blang na cit pat gampông Nisa. Alhamdulillah, na keubon cit ilôn. Deungon Nabi. Hana sampoereuna tu. Nyan dia peugah, aneuk hana. Dua lagèe. Saboh lam penjara. Saboh tu baru deuh lam penjara. Lam penjara hana mandua boh. Kebanggaan tanyoe bak aneuk. Beutôi tak? Meunyoe na aneuk soleh nonton mangat. Ilôn ku teuka lôn ceramah di gampông. Nyoe kan mak lôn tuan nyang nonton ku. Mak tuan. Lôn ceramah bak ureueng poh boh. Lôn gundang bak awak poh boh. Gundang lôn, hai bak ureueng poh boh ada peugah haba kan. Lucu-lucu, aneuk peugah poh boh. Wajéb poh boh dah peugah. Watèe boh, poh boh, masalah boh saja lah dah peugah. Ureueng ka yakin ni. Tapi na mak tuan lôn geuduek, mak tuan lôn geuklik. Lôn kalon mak tuan lôn, kok geuklik mak kèe. Nigok ikip nyan geuklik. Ya kan? Watèe woe lôn tanyong, "Mak, pakon mak klik?" "Pakon mak?" Hai taki, bangga teuh. Kok bangga, Mak? Banyak bangga, khem lah. Kon bangga teuh. Na aneuk jeuet ceramah meunan meulintèe teuh. Kok bangga lagèe nyan? Kok keunak lagèe nyan meulintèe teuh dalam agama, peugah masalah boh. Kok bijaksana. Nabi Muhammad itu pemimpin yang sangat adil. Nabi Muhammad pemimpin yang paling mengerti tentang umatnya. Nabi Muhammad hantom beungèh. Nabi Muhammad hantom geukheun keu rakyat geuh. Nabi Muhammad hantom geufitnah macam-macam. Nabi Muhammad adalah manusia yang paling sempurna. Soe nyang peugah nyan teungku? Kon hanya awak Islam, awak kafé teungku peugah Muhammad manusia yang sangat sempurna. Nyang kon tanyoe peugah Islam, awak kafé teungku peugah Muhammad manusia yang super-super sempurna. Maka oleh karena demikian, mari ni ayah sekalian, Maulud nyoe bèk hanya sekedar Maulud. Maulud nyoe bèk hanya sekedar perayaan. Mari tapeugöt Maulud nyoe di geutanyoe teungku sebagai iktibar, sebagai mau'izah kepada geutanyoe untuk tawoe bak Allah singoh uroe akhirat, sebagai pelajaran udép dalam donya nyoe. Beuneupatéh mi sekalian, ketika udép taikuti Nabi Muhammad, maka udép tanyoe akan bahagia dunia dan akhirat. Tapi meunyoe udép geutanyoe taikot hawa nafsu, meunyoe udép tanyoe taikot ngon harta, meunyoe udép tanyoe taudép gara-gara takhta dan jabatan, beuneupatéh meunyoe teungku singoh, geutanyoe akan meupaloe di dunia sampoe singoh uroe akhirat. Mi, lôn tôb sampoe uroe nyoe dakwah lôn teungku, karena memang ujeuen ka itôh laju-laju, kemudian ka leupie that di ateueh nyoe teungku, kureueng seumangat tapeugah haba karena hana that ureueng, neukalon ureueng teungku, tapi insya Allah, bak geuchik buleuen 12 keuneuk peugöt lom dakwah 3 malam. Ya. Uteuen bayi gawat. Lhokseumawe nyang paleng gawat peugöt dakwah. Uteuen bayi. Nyoe jameun-jameun sebelum corona, beutôi bukan? Malam phôn Teungku Wahid. Malam keudua Teungku Mulyadi. Malam keuhèe Teungku Yusri Putéh. Watèe itôh ujeuen, Teungku Junaidi.